Sipasman. Qampuni, Señor. Qampuni, Taytay. Dios mío, Padre mío, amado Jesús, amado Espíritu Santo, qammi papay glorificakuykunki. Llaqtaykim, Señor, vidaykipa chaninmi, yawarnikipa chaninmi. Kachkanmi, Señor, unquqkuna. Kachkanmi, Taytay, nanayniyuqkuna. Kachkanmi, Taytay, problemayuqkuna. Kachkanmi, Taytay, mana allin vidayuqkuna. Qammi, papay, kawsariyta qunki. Qammi atiyta quykunki. Qammi poderta quykunki. Gracias, Jesús. Gracias, Jesús. Amén. Tiyaykuychik. Kanan qawarimuychik kayman. Puñuytapas chuqay, ima pensamientotapas chuqay. Señorta qawaruq hinaña qawaychik. Señorta tuparuchkaq hinaña musyaychik. Asuykuruchkaq hinaña musyaychik. Kay palabra pusariwasunchik Señorpa qayllanmanmi. A su nombre. A su gloria. Laduykipi kaqta abrazaykuy, yanqata puñuruwaq, rimapayaykuya. Amam puñuysiki pinqay ruwaqniy kankichu ni. Qamlla pinqayta ruwawanki niya. Dios amado. Qawarisun Primero de Reyes, capítulo 17. Tayta Diospa palabran, Tayta Diospa simin. Tayta Diospa miski sumaq palabran. Kay palabra qamta ñuqata rimariykuwasunchik. Algo importante. Leeykamusaq. Primero de Reyes 17.1. 17.2 más claro. Aquí no uno mandamos, no hay problema. Ninmi kay palabra con la bendición del Padre, con la bendición del Hijo, con la bendición del Espíritu Santo. Entonces Elías Tesbita, que era de los moradores de Galaad, dijo a Acab: vive Jehová, Dios de Israel, en cuya presencia estoy, que no habrá lluvia ni rocío en estos años, sino por mi palabra. Verso 2. Y vino palabra de Jehová diciendo: apártate de aquí, vuélvete al oriente, escóndete en el arroyo de Queret, que está al frente de Jordán. Kanan qawamuychik. Atencionta prestamuychik. Especialmente pastorkuna, especialmente ministrokuna, Tayta Diospa obran apaqkuna, Tayta Diospa palabran apaqkuna. Profeta Eliaspa vidanmi ñuqapa vidayta marcarura. Profeta Eliaspa tukuy ima ruwayninmi ñuqapa vidayman yaykuruwara. Kay palabra qamkunamanpas servisunkichikmanmi. Importante. Ima tiempotaq Tayta Dios hatarichin Eliasta? Sasachakuy tiempo. Chay tiempom kakuchkarqa Israel llaqtapi, Samaria llaqtapi, crisis político, crisis económico, crisis religioso. Kananchu Perú nacionninchikpi kakuchkan crisis político, crisis económico, crisis religiosidad. Dios mío, chaymanta más grave kachkara. Chaypim Tayta Dios rimapayan Eliasta. Elías, manam para kanqachu kay kay pampapi. Kananmi pasakunki, rey Acabmanmi presentakuykunki. Reytam niykunki, kimsa wata partinmi mana para kanqachu nispa. Chayta niykuspaykim chinkakurunki. Upallachallam chinkakurunki, pasakunki. Sabes maymanmi ripukunki? Río Jordán waklawninman Querit llaqta nisqan, Querit lugar nisqanman. Chaypim kachkan machay. Chay machay laduntam yaku bajamuchkan. Chay machayman yaykuykuspaykim chay machaypim kawsanki. Mikunaykimantaqa ama preocupakuychu. Tarde y mañana llapa cuervokuna apamunqa tantatawan aychata mikunaykipaq. Chay yaku hamuqmantañataqmi yakullata tomakunki. Qué cuidadoso Dios Tayta. A su nombre, a su gloria, Dios amado. Chaypim kanki. Ciertoypis, ciertoypis. 8 de la mañana, cuervo chayamuchkan, tanta apakusqa, aycha apakusqa. 5 de la tarde, cuervo chayamuchkan, aycha apakusqa, tanta apakusqa. Rey Acab, Eliasta maskachin, llaqtan llaqtan, nacionnin nacionnin wañuchinanpaq, sipinanpaq. Kay runam culpable mana kay, kay mundopi para kananpaq. Kay runam culpable llapa runa yarqaymanta kananpaq, caballokuna, llapa imakuna mana mikuyniku kananpaq. Dios amado. Elías, qaqa uchkupi, Querit nisqan wayqupi mana pipa qawasqan, cuervopa mantenisqan yaqa wata partin. Yaqa wata partin. A su nombre. A su gloria. Qamkunam wasipi leankichik todo el capítulo 17, capítulo 18. Umallaymantam narramusaq, umallaymantam rimamusaq, qamkunapas entiendenaykichikpaq. ¿Estamos de acuerdo? ¿Cuántos dan palmas a Cristo? Seguimos. Qunqayllata manaña para kanchu, wata partinpi yaku chakiramun, manantialmi yaku chakirun. Hinaptinmi Tayta Dios nin Eliasta, Elías, kananqa qaqa uchkumanta lluqsinki. Manam cuervokunaqa pisipanchu tanta aycha apamuypi. Yakum chakiramun. Kananqa yaykunki Sarepta llaqtamanñam. Chaytam rimachkan versículo 8. Versículo 8 pi nichkan, Sarepta llaqtapi ñam ordenta qoykuniña viuda warmiman. Chay viuda warmi mantenisunki, chay viuda warmim sostenisunki. A su nombre. Elías Querit wayqumanta chay qaqamanta uchkumanta lluqsin. Chay tiempoqa kara llaqtakuna fortificado. Ima ninanta fortificado? Murallasqa. Hukllaylla punku yaykuna, hukllaylla punku lluqsina. Jericó llaqtapas chaynam karqa. Gaza llaqtapas chaynam karqa. Chaymi Gaza llaqtaman Sansón chayarura, ramera warmimanta enamorakurusqa. A su nombre. Pimantam enamorakurusqa? Vamos, pimantam enamorakurusqa? Ramera warmimanta. Llapa filisteokuna qawarun, hinaspa nin, yaw enemigonchikchu wasinchikpi llaqtanchikman yaykuramun? Ramera warmiman, warmiwan wasimanña posanakurun. 3 de la tarde lluqsimunchu, 6 de la tarde lluqsimunchu, 8 de la noche lluqsimunchu. Llapa filisteokuna acuerdota ruwan rimanakun. Imatataq kay Sansonta ruwasun? Imaynataq wañurachisun? 8 de la noche, 9 de la noche lluqsimunchu. Paykuna rimanakurun. Punkuta wichqarusunchik, qaqay, qaqayta maynintata escapanqa. Paqarin las 5 de la mañanata, llapachallanchik, llapa filisteo runakuna huñunakusun. Qamkunam lluqsimunkichik, kaspintin, lanzantin, machetintin, warakantin. Sipisunmi Sansonta. Hina ramera warmi tukuy tuta puñukuchun. Chay Sansón ramera warmi quchpachun tukuy tuta. Dios mío. Espiakunata churarunku. 10 de la noche, lluqsimunchu. 11 de la noche, lluqsimunchu. Sansonqa puñukusqa ramera warmiwan hasta medianoche. Medianochita warminta chay ramera warmita dejaykun, pasakun, punkuman chayarun, punkuta tarirun, suma sumaq segurasqata, qaqay qaqay segurasqata, Sansón qawapayan. Imata rurasaq? Punkuta papay derecha izquierda tapsiparun, chutarun, punkuta aysarun, qipirikun, pasakun. Su nombre. Paqarintin las 5, 6 de la mañana, llapan filisteokuna pawakamun llaqtantin, waskantin, machetentin, lanzantin, kaspintin, rumin, warakantin. Sansón sipinankupaq. Dios mío. La sorpresa punkuman chayamunku. Punku maytaq. No hay puerta. Las 5, 6 de la mañana, warmiman, ramera warmiman pawanku. Imay horakaman chay Sansonchawan ullqanakuranki. Ramera warmiqa nin, medianochitam Dios. Maymi punkuyku. Las 7 de la mañana urqurqa alto intiña. ¡Wa! Wak urqu puntanpiqa yaw manachu punkunchik qawaychik. Urqu puntan punkuta qipirqa. A su nombre. A su gloria. Chaynam karqa Sarepta llaqta chullalla punku yaykuna, chullalla punku lluqsina. Kananñam papay, mamay llaqtanchikman, wasinchikman, maynintañapas camino yaykumun. Chay tiempopiqa una sola puerta de entrada, una sola puerta de salida. Hinachkaptinsi Elías Sarepta llaqtaman chayaykuchkan, cierto huk warmi hamuchkasqa kimsa yanta barqakusqa. Qhipanta qatin. Asuykun. Hinaspa nin, Señora, manachu yakuchallata regalaykuwankiman? Warmi qawarin hinaspa sí, como no, yakullataqa regalasayki. Hinaptin nin, ya. Wasinmanña yaykuykuchkaptin Elías nin, Señora, señora, ama yakullataqa apamuwaychu. Apamuway tantatapas. Warmi kutirin nin, Señor, yachanmi Tayta Diospas, yachanmi Diosnikipas, manam kanchu tanto tanta ruwanaypaq harinay. Putquychallam harinachay, asaychallam aceitichay, chaymi kay kimsa kaspichata apachkani, kaychawanmi tortachata ruwamusaq, hinaspaymi lamitatam ñuqa mikusaq, lamitatam waway mikuykunqa, hinaspaykum wañuyta suyasaqku. Hambruna. Hinaptinmi Elías, manam Elías uyariychik, kaymanta qallarisunchik. Manam Elías umantachu raskan. Yaw, achkapas harinachay kachkan ninchu. No, Señor. Elías nin, Señora, ama mancharispa primero ñuqapaq ruwamuway y apamuway. Pero Señor nichkaykiñam, manam achkachu, aschallam. Manam chayqa ñuqata importawanchu, apamuway ñuqaman primero. Imataq chaypa sutin? Terquedad o autoridad? Rimariychik, imataq? Terquedad o autoridad? Autoridad. Kanan qipachaman kutirisaq. Elías qaqa uchkupi kaspanqa autoridadnin karachu manachu kara autoridadnin? Para mí no. Imanasqa? Chayri kallachkan chayraq cuervokunapa mantenisqan. Imaldat imatam kayta qawachiwanchik? Huk punchaw Leoncio Pacopas karqamiki recién convertido, chayraq yakupi bautizasqa, kimsa killa, tawa killa, cuervopa mantenisqallanraq. Pitaq cuervo kara? Pastormi. Pitaq cuervo kara? Mayor siervokuna. Alimentaykuwaq, cultoman riq kani, challwaq hinapas cultopi hakarayaq kani. Palabra mikuykunaypaq. Palabra tukuykuspa kutiq kani wasinman. Ñataq cultoman hamuq kani alimentaykuwananpaq. Igual que cuervo. Chaymi ñuqapa qallariyniy kara. Chaymi ñuqapa principioy kara. Chaymi ñuqapa chaymantam qallarani qaqa uchkullapiraq machayllapiraq cuervopa mantenisqallanraq. Dios mío. Pero chaymanta Eliasta hurquramunchu Tayta Dios icha manachu? Chayna ñuqatapas hurquramuwan qaqa uchkumanta machaymanta iglesiamanta hurquramuwan ya viudapa wasinmanña. Hinaptin qamkunaq capaz ninkichik, ima viudamanraq kay pastor yaykura. Umaykichik allinmi. Piensanaykichikpaq lo primero. Dios mío, Elías chayarun viuda warmipa wasinman Sarepta llaqtaman, manañam papay mamay manchay mancharisqañachu. Qara uchkupi kaspaqa, cuervopa mantenisqan kaspaqa, era otro nivel. Cada viuda warmipa wasinman chayarun en otro nivel. Uyarichkanchikchu? Manañam chaypiqa mancharinñachu, sino ordenaykunña warmita. Ama mancharispa ñuqaman apamuway. Warmi maynataraq rabiara. Umachampi warmi masikichik, a ver, qamkuna último mikuynikichikta huk chaywan saquearusunkichik. Mana allinchu kanman. Hinaptin Elías ordenaptin warmi kasukurullan. Ñuqamantaq warmi nirach, hinataq kasukurusaq, ruwarusaq. Manach sapallanqa mikurunmanchu, kimsaykuch partinakusaqku. Chay tiempo imaynataq torta kara, manam qamkunapas yachawaqchikchu. Chay tiempo tortata ruwaqku, sansata yanukuptin sansa chay brasa, chaypaqmi prepararuqku pankikita, pankikita hina tantachata, hinaspam chay sansata kichariqku. Chay sansata kicharispanmi chay sansaman laqaykuspa huk sansawan hawaman taparuq, hinaptinmi tanta chayaruq. Chayaykuptinñam sansamanta hurquykuspa llapa chay uchpanta pukuruq, hinaptinmi torta, chayna tortam kara chay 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 tiempo tullpachapi ruwasqa. A su nombre, a su gloria. Abel warmi karan kutirispa, Pastor Leoncio Paco imaniram, primero masachanta prepararunqa triguchamanta sumaqchata, hinaspa miki sansanta prepararunqa tullpanpi, tullpanpa sansanta achirinqa, chayman tantata laqaykunqa, hina hawaman sansawan taparunqa, pasarán 10 minutos, 15 minutos y hasta tu pan hecho rico. Yachaychikya, qamkunam kankichik una vez qarwaqchik. Dios mío, mana chayllatapas ruwaqkuwan. Imayna qillallataq kankichik. Panadería, panadería, panadería está en tu casa, panadería está en tu cocina. Cosas nuevas, a su nombre, a su gloria. Seguimos. Warmi ruwarun, garruchapi yakuta apan vasopi, huk platochapi tantata tortata. Eliasman quykun, aquí está, Señor. Elías hapirun yakuta, Elías hermano tantata hapirun, yakuta toman, tantata mikun, yakuta toman, tantata mikun, hasta tukunankama. Tukupaychantapas huñu pachaykuspan, warmi quedaron boca seca. Invitaykunchu. Tacañutachkara. Dios amado. Hinaptinmi warmi hawa. Tukuruspa Elías nin, no hay más. Señor, ¿cómo no hay más? Chayqa sapallayki mikurunki. Partiykuwankikuchu. Corre harinaykita hawamuy. Imatam Señor harinayta hawamusqa llapa chaymanta ruwamuni. Corre hawamuy. Warmi qamkuna hinapas kaska rabia iracunda warmi rabiasqa pasan mitka mitka hinata hawaramusqa. Chayarun harinan kasqanman. Harina muntukaramusqa masachka. Aceite kasqanta hawayku, aceitepas yapakaramusqa. Warmi pawamun, Señor, Señor, este es un milagro. ¿Qué ha pasado? Harinaymi yapakaramusqa, llapachallamanta ruwarani tortata, pero yapakaramusqa. Aceitepas yapakaramusqa, llapachallamanta utilizaramurani. Viuda warmipa wasinman imataq chayarusqa, maldición o bendición? Fuerte, maldición o bendición? Rimari bendición. Amam tacañukuna kankichikchu. Forastero chayamunqa, pobre chayamunqa, wakcha chayamunqa, viajero chayamunqa, mikuykachi, haywaykuy, último mikuynikitapas. ¿Me están escuchando? Hinaptinsi pani wawqi, kay viudapa wasinpiqa convertikun hatun hatun bendición. Hayka tiempotaq chaypi pasara Elías? Otro un año y medio. Qara uchkupi cuervopa mantenisqa más de un año y medio. Viuda warmipa wasinpi más de un año y medio. Chay warmi convertikun huk wasikunapiqa yarqay, muchuy, hambruna, runa wañukuchkan. Viuda warmipa wasinpiqa bendición, torta en la mañana, torta mediodía, torta. torta en la tarde, diario torta y torta y torta y torta. A su nombre. A su gloria. Llapallamanta qamkunapaq. Viuda warmipa wasinman Elías chayan, maldicionchu bendicionchu. Pastor Leoncio Pacopas karqa cuervopa mantenisqan. Huk punchaw willaykichik kaykunata imanayachik. Manam testimoniokunata willaykichikchu. Milagrokuna qawasqayta willaykichikchu. Suchukuna hatarisqanta willaykichikchu. Endemoniadokuna liberakusqanta willaykichikchu. Tantas cosas. Hinaptinmi ciertoypi huk punchaw pastorniyta nini, papay, manam sunquy hawkachu. Kananmi ripusaq palabra predicaq willakuq. Hukmi kan hermano qatiwachun. Manam ñuqata importawarachu ni para, manam ñuqata importawarachu riti, ñuqaqa kani zona ganadera, ñuqapa kasqayqa papay zona ganadera ritipa ritinan. Maypim ñuqapa sunquy tiyaruq. Iskay kimsa almata ganaruq kani, chaymi susi manam hasta muquykama nuyu kaspaypas importawaqchu. Necesario wasikunaman chayaspa, palabrata willaspa, predicaspa. Chaymi chay papay mamay hukmi cuerpopa mantenisqan yachay, iglesiallapi kawsakuy, iglesiallapi permanecikuy, iglesiamanta lluqsiy, viuda wasi, viuda warmipa wasiman chayqa imataq iglesiakunaman visitay, pobrekunaman chayaruy, evangeliomanta kutisqakunaman chayaruy, catolicokunaman chayaruy, palabra apakusqa, torta qipikusqa, palabra bendición apakusqa, a su nombre, a su gloria. Kananqa runa imatataq suyan? Pastor predicador imatataq suyan? Fiesta espirituallata. Fiesta espirituallapi chayllapi obrero rikarimun, chayllapi predicador rikarimun. Fiesta espiritual pasaron, no hay predicador, no hay obrero. Casa de la viuda abandonado, casa de la viuda olvidado, casa de la viuda sin visita a nadie. Hayka qarillaraq, hayka warmillaraq ninman. Voy a entrar a la casa de la viuda. Casa de la viuda mayqintaq? Campokunapi iglesiaman visitaykuy. Casa de la viuda mayqintaq? Wasikunaman chayaruy. Cristianoman mana cristianoman evangeliomanta kutisqa mana kutisqa chayman willaykuy, alimentaykuy, yanapaykuy, kallpanchaykuy. Chaymi chay casa de la viuda. A su nombre, a su gloria. Viudapa wasin papá y mamá lleno de bendición. Torta y torta. Sapa punchaw harina, sapa punchaw aceite. Mana tukuq. Chayna kachkaptin, Tayta Dios por la segunda, tercera vez, Eliasta nin, Elías, kananqa viuda Sareptapa wasinta dejankim, Samaria llaqtamanmi yaykunki. Aleluya. Samaria llaqtaman. Rey Acabmanmi kananqa presentakunki. Elías ninmanchik karan, Señor, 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 suyachaykuy taytay, ama chaytaqa niruwaychu. Imaynataq ñuqaqa rey Acabmanqa presentakurusaq wañuchiwananpaq, viday cortawananpaq maskawachkan, hinaptin kikiymanta presentakusaq. ¡Qué valentía! ¡Qué poderoso Dios tayta! ¿Cuánto dice amén? Huk madrugado Elías pasakun viuda warmipa wasinmanta. Samaria llaqtaman yaykuykun como las 8 o 9 de la mañana. Caminopi tuparakurun mayordomo, mayordomo Abdiaswan. Frente a frente. Abdías qawarun Eliasta, mi señor, ama qawasqay kachunchu, chinkakuy, ayqikuy. Así vas a encontrar en la Biblia. Ayqikuy, pasakuy. Hinaptinmi Elías nin, pero Abdías, imataq pasasunki? Imanasqa chayna niwanki? Manam rey Acabqa maskachkasunki wañurachisunaykipaq, vidayki cortarunanpaqmi. Hinaptinmi Elías nin, manam ñuqaqa hamuni reynikimanta escapaqchu, ñuqaqa hamuni reynikiwan parlaqmi frente a frente, cara a cara. A su nombre, a su gloria. Dios amado. Kanan Elías Samaria llaqtaman yaykuchkan papay. Chay Querit machaypi yachaq hinachu? Viuda Sareptapa wasinpi yachaq hinachu? Tercer nivel. Tercer nivel. Primer nivel en la cueva de Querit. Preparación. Segundo nivel en la casa de viuda, Sarepta. Segundo nivel, Alto Chapiña. Tercer nivel, enemigowanña karan qawanakunqa frente a frente, cara a cara. Kaymi obreropa vidan. Kaymi kayta debe pastorpa, ministropa, siervopa vida. Manam toda la vida papay, mamay, kaypi karachipa, cristiano, perdón, pastormi kani, predicadormi kani, obrero kani, no. Hay que escalar, hay que escalar, hay que subir. Ñuqa animachkayki manam conocimiento teológico palabramantachu. Yo te estoy hablando asunto espiritual. A su nombre. Hasta los ministerios de alabanza. No basta, hermano. Hay que superar. Pastores, hay que superar. Ministros, hay que superar. Hay que pasar de un peldaño a otro peldaño, de otro nivel a otro nivel. Hay que ver nuevas experiencias. A su nombre. A su gloria. Dios amado. Qhawari. Dios santo. Abdiaswan tuparakun Elías. Elíasta ninraq pasakuy chinkakuy. Mana mana qawasqay kachun. Elías nin Abdías. Llumpaytachu ruqruyarunki? Llumpaytachu sunsuyarunki? ¿Cómo voy a escaparme yo? Yo vengo a conversar con tu rey. Maymi chay umasapa reyniki pusamuy. Abdías nin wañurachisunki. Manam hinam wañuchiwanqapas pusamuy. Hinaptinmi Abdías nin, ya pusaramusayki. Wakninta chay madrugawsi palaciomanta lluqsimura rey Acab y Abdías imapaq caballokunapaq mulakunapaq pasto maskaq porque era hambruna, porque era necesidad. A su nombre, a su gloria. Dios amado, lluqsiramun. Rey Acab huknin caminonta ripura, Abdías kay caminonta hamura, Abdíaswan tupanakurunku frente a frente Elías. Hinaptinmi Abdías pasan, rey Acab pusaq. Waynachata ñachkaspa nin, Elías, reyta pusaramusaq wañurasunki. Hinaptinmi Elías nin, corre apuray pusamuy, ama ñuqataqa chay hinakunata nimuwaychu. Waynachata ñachkaspapas yapamanta nin, Elías, wañurachisunkim rey, pusamuwaychik umasapaykita. Quiero ver cara a cara, frente a frente. Chaymi papay, mamay, allin qaripaqa, allin predicadorpaqa, allin Tayta Diospa siervonpaqa, aunque sea con el diablo, cara a cara, frente a frente, batallar, pelear, guerrear, luchar a su nombre, a su gloria, a su maravillosa gloria. Hayka kutitaq demonio niwara? Tengo odio. Chiqnikuwachu ya demonio, papayqa kuyakuwanmi. Hayka kutitaq demonio niwara? Quiero verte muerto. Estoy vivo en la presencia de Dios. Hayka kutitaq demonio niwara? Me voy a vengarme de ti. Su venganza del diablo es menor, mayor es de mi Padre Dios Todopoderoso. A su nombre, a su gloria. Gracias, Taytanchikman. Kusisqachu? Allinchu? Listoñachu, hija? Purinaykipaq listoñachu? Qhawaway. Listoñachu purinaykipaq? Sayarisaqmi ni, purisaqmi ni, kay bastonita chuqasaqmi ni. Santo riba kia tura banda saba raba kita tura banda sí. ¿Acaso Dios es cualquiera? Dios es poderoso. Dios es maravilloso. Señor está aquí. Dios está presente a su nombre, a su gloria. Dios amado. Seguimos con la palabra. Uyarichi. Abdias pasan. Rey Acabta tarirun. Rey Acabta nin Abdias. Waknaña maskasqaykichik, maskachisqayki runa. Waknaña persiguisqayki runa. Caminopi tupanakaramuni. Rey Acab nin, piwan? Eliaswan. Eliaswan. Imaypitaq kachkan? Caminopim suyachkasunki, hakuchiksi. Rey rabia. Pusamuwaqchik kara. Maymanchik escapan. Hakuchik hinata mulanman sillakuykuspa hamun. Chay tiempo llapa reykuna, allin llapa umasapa runakunalla mulaman sillakuq, caballoman sillakuq. Inútil runakunaqa burrullaman puriq. Uyarichkankichikchu? Hinaptinsi maymi dejaykusqa challanpi Elías sayachkasqa. Rey Acab chayaramun. Eliaswan qawanakurun frente a frente. Eliasta nin, Elías, qampa culpaykimantam mana para kanchu. Qampa culpaykimantam kay hambruna. Qampa culpaykimantam animalkuna yarqaymanta yakumanta. Qampa culpaykimantam llapa runa yarqaymanta wañukun. Ay, Dios mío. Gracias, papá. Estamos, papá, en apuros estamos. Hinaptinsi, ¿sabes? Elías nin, manam rey ñuqapa culpaymantachu. Manachu qamqa taytaykimantapas Tayta Diosta riqsinanki? Manachu qamqa taytaykimantapas Diospa caminonta, Jehová de los ejércitospa caminonta riqsinanki? Hinaspaykichu kay maldata ruwanki kay kawsay vidapi? Qampa culpaykimanta manaqa paraq kanchu. A su nombre. A su gloria. Chaymi llapa qari masi. Obrerochu kanki, predicadorchu kanki, ministrochu kanki, siervo de Dioschu kanki. Zapatoykita allinta wataykuy, weqawniykita allinta wataykuy. Ama manchariychu, Tayta Diospa atiyninwan, Tayta Diospa poderninwan, autoridadmanpas, yachayniyuq runamanpas, sabio runamanpas, entendido runamanpas, presenta la palabra, anuncia el evangelio, declara la palabra, justicia, poder de Dios. A veces runa nin, ima niwanqachik? Mana chay atisaqchu. Dios santo. Parte nin, enemigoymi, contrawaqniymi, criticawaqniymi, imaynata criticasurikiman, tukuy ima nisurikiman, preséntate en el nombre de Jesús. A su nombre, a su gloria. Hinaptinmi Elías, rey Acabpa ladonpi sayaykun. Hinaptinmi Elías nin, rey, llumpa llumpaytam ruqruyarusqanki, llumpa llumpaytam sumsuyarusqanki. Manam entendenakusunchu. Qhawari, kay chullalla qhari, chay tiempo llapa profetakunata lliw wañurasqakuña. El único, paymi nin, único profeta he quedado. Rey, manachu domingo punchawta, sábado domingo punchawta, Monte Carmelo urquman urquruwaq. Chay 450 come de embalde profetas de Baal, 400 profetas de Asera. Imapaq? Wakpi yachamusunchik pim Dios kasqanta. Haykapakamam llaqta kayna kanqa. Dios amado. Uyarayan rey, sunsurayan rey, hinaspa aceptan. Trato hecho. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Aceptaron. Elías nin, ama profetallaykitachu urquy. Iskay turutapas apachiy. Rey nin, imapaq iskay turuta? Wak urqupim kankakamusunchik. Ya, apachisaqchik. Manam, Señor, iskay turullatachu. Gracias, mamá, Dios te bendiga. Manam iskay turullatachu. Yantatapas cargachinkitam asnuykiwan. Rey aceptan ya, cargachisaqchik. Manam yantallatachu, yakutapas qipichinkitaqmi. Kaymi autoridad. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Elías ordenaykun nacionpa gobernantenta, reyta kamaykachin. Kanan ñuqanchikqa astawan ñuqanchikta kamachiwanchik. Haykapinta ñuqanchik kamachikusun? Ay, Dios mío. Haykapintaq kasunchik taytapa atiyninwan, taytapa poderninwan? Urqu puntaman papay mamay, Dios santo ordenayku. Chayllapa profeta urquman ripunanpaq y mana chayllatachu rin, ni Señor chayllatachu manam. Israel llaqtatam convocanki, Israel llaqtapas rinqa. Asnoman alfa cargachaq hina, Elías papay mamay, rey Acabman cargaykun llapa ima cumplinanpaq. Único profeta ordenasqa, o perdón, manchachisqa, maskachisqa, wañuchiy munasqa, ordenta quykun. Chaymi qamkunata nikichik, el Santo Evangelio no es cualquier opio del pueblo, el Santo Evangelio no es cualquier religión, el Santo Evangelio cualquier atraso del pueblo no es. Santo Evangelio es poder, Santo Evangelio es autoridad, Santo Evangelio es potencia, Santo Evangelio es fuerza, cambio de vida. A su nombre. Autoridad kaspa uyari. Comunidad kay llaqta llapanpa uyari. Llapa católico uyari. Evangelioqa manam opio del pueblo, fracaso, vergüenza del pueblocho, poder de Dios, cambio de vida, transformación de vida, renovación de vida, autoridad de Dios, progreso. A su nombre, a su gloria. Rimari, Cristo vive. Cristo vive. Chaychu evangélico runa chukchu. Chaychu evangélico runa mancharin. Hermanos, pastores, ministros, siervos, levanten en el nombre de Jesús. Yo no vengo a predicar denominación, organización. Vengo a predicar la palabra de Dios, poder de Dios, autoridad de Dios, potencia de Dios. A su nombre, a su gloria. ¿Estamos o no estamos? ¿Dios vive o no vive? Ojalá wasikita kutiykuruwaq, llaqtaykita kutiykuruwaq, haciendo revolución. Huk tiempo, kay horaskaman karqa como las 3 de la tarde. Wakna alto caminonta pasasqa camino, perdón. Kaynapi wasi estancia, achka estancia kasqa. Como las 3 de la tarde, qaqa patanpi sayaykun qhari. Hinaspa nin kaynata: Rebelde runa, salvacionmi hawaykipi, salvacionta chaski, allqukuna pawan. Hinaptinsi wasipi runakuna nin, waw, pillaraq wañukun. Wañukuyllapis qayakuyqa kara. Llapa runa, chay wasiyuqkuna pawan. Hinaspa nin, pim wañukun? Qayakuykumanta. Altomanta contestamun, rebelde runa, rumi sunqu runa, Tayta Diospa salvacionninmi hawaykipi. Chayta rimaykuspa runas sakuyku. Chay ratos chay qharipa corazonninman umanman winakurun, salvacionmi hawaykipi, salvacionmi hawaykipi, salvacionmi hawaykipi. 8 de la noche, salvacionmi hawaykipi. 10 de la noche, salvacionmi hawaykipi. 12 de la noche, salvacionmi hawaykipi. 4 de la mañana, salvacionmi hawaykipi. Mana tukuy tuta puñusqa. Las 4 de la mañana, 5 de la mañana, rikcharin esposanta nin, hija, imayna runam chay qayakachakamura, sunquypim kakuchkan, linlimanmi yaykukamuchkan, corazonniymi luqyakuchkan, salvacionmi hawaykipi, salvacionmi hawaykipi. Chay runapa qipanta ripukusaq, paqarin achikaramun, punchuchanta hapiykun, caminonta sakuykun. A su nombre. Uyachkankichikchu? Dios amado. Ripukun. Llaqtaman chayarun. Las 4 o 5 de la tardeta, pitaq wakmanta runa chayamura. Tayta Diospa sirvullanmi chayamura. Riqsiykachiwaychik. Paymi hamura. Taytay, qamchu wasi alton hawanmanta qayakaskamuranki las 3 de la tardeta? Ari, ñuqam kani. Ima pasarun? Kay palabrata hurqurllaway. Linliypi corazonninpi luqyakuchkan. Salvacionmi hawaykipi, rebelde runa. Salvacionmi hawaykipi, rebelde runa. Hinaptin siervo nin, chayqa lluqsinqa, vidaykita Señorman entregaptiki. A su nombre, a su gloria. Kaymi evangelio willananchik, kaymi evangelio anunciananchik, kaymi santo evangelio declarananchik tiempo. Kuyasqay wawqi pani, kayna plaza, parque, maypi chaypi, papá, mamá, hay que predicar la palabra en el nombre de Jesucristo. A su nombre. A su gloria, dale palmas a Cristo. Cuarto paso. En la Biblia está todo de la Biblia te estoy hablando. Cuarto paso. Chay punchaw chayakaramun domingotachu kara, sabadotachu kara, no sé. 5 de la mañana. Iskay toropas Monte Carmelo orqoman. 450 profetas Monte Carmelo orqoman. 400 profetas de Dios Asera Monte Carmelo orqoman. Rey Acab Monte Carmelo orqoman. Israel llaqta karachu 14 mil, 10 mil, 12 mil, no sé cuántos miles. Israel llaqta Monte Carmelo orqoman. Uyarichkankichikchu? Monte Carmelo orqoman yanta qepi asnopas. Yaku qepipas Monte Carmelo orqoman. Como a las 8 de la mañana, Elías chayarun Monte Carmelo orqoman. Runata qawarin hinaspa nin: Haykapakamaraq runa kankichik iskay pensamientoyuq? Haykapikaraq cuentata qukurunkichik? Baalchu verdadero Dios? Icha ñuqapa Diosniychu verdadero Dios? Dios amado, manas ni pi contestanchu. Boca cerrada. Las 9 de la mañana. Ya está, hora de hora, momento decisivo. Prueba qallarinanpaq. Elías orqo puntanpipas con la autoridad de Dios. Hinaspan nin: Qamkunam kankichik 450 profetas llumpay achka, qamkuna qallarichik primero, ñuqaqa último. 450 profetas altarta ruwanku, torota papay wañuchinku, aychata pedazota ruwarunku, hinaspanku altarman churachkaptin, Elías nin: Señores, ojo oído, yanqallaraqta pipas kawsaq ninata utilizanman, fuego naturalta utilizanman. Hinaptinqa nisimayna toropanta. Qamkunapa kachkanmi Diosnikichik Dios Baal, chayta mañakuchkaptikichikmi chay Diosnikichik respondesunkichik. Hinaptinmi chaypim yachankichik Diosnikichik kasqanta. ¡Qué presencia! A su nombre, a su gloria. Hinaptinmi Elías qawachkan. 9 de la mañana, 10 de la mañana, 11 de la mañana, hasta tiyaytapas, disculpen, amigos. Purikacharin Elías. Diosnikichik ripukunchu, viajakunchu, mana noticiachu pasaron, piwanmi parlakuchkan, iman pasaron. Chayta mana contestasunkichikchu. Runakuna qaparin chay 450 profetas latigukunawanña tukukunku, arma punzocortante kuchukunku. Wow, chay tiempoqa no hay reloj. Elías sabio, Tayta Dios utilidadniwan alto cielota qawarin, era 12 del día. A su nombre, a su gloria. Wañukunkichikchu, kawsakunkichikchu? Rimarichik, wañukunkichikchu, kawsakunkichikchu? Icha ripukunkichikchu? Wañulinkakuna ripuypas kanchu. Hinaptinsi Elías nin: Maytachik Diosnikichik ripukun? Maytachik Dios Baal amigo imawanchu parlakun, mala nochitachu pasarura, ima tratadota leykun, imaynapichu mana contestasunkichikchu? Hinalla kachun, susigaychikña, sepikurunkichikmi kaynaqa, yawarninkupas sutukuchkanña. Elías sabio. Tayta Dios utilidadninwan. Chaymi papay, pastor kasun, predicador kasun, ministro kasun, sabios con la sabiduría de Dios. Hábiles con la habilidad de Dios. Inteligentes con la inteligencia de Dios. A su nombre. A su gloria. Hinaptinmi kuyasqay wawqi pani, Elías amigonta riqsinakusqankunata qayanki. Ven, ven, ven. Yanapaykuwaychik. 12 rumita huñurachimun, altarta prepararun. Ya está. Yantata churarun. Aychata churarun. Ya está. Kanan, kanan, atencionta prestamuychik. Presten atención. Baalpa altarninpi rumi kachkanchu? Dirán ustedes, kachkanchu rumi? Kachkanmi. ¿Hay piedra o no hay piedra? Rimarichik, hay piedra. Eliaspa altarninpi kachkanchu rumi icha manachu kachkan? 1 a 1. Baalpa altarninpi kachkanchu yanta icha manachu? Eliaspa altarninpi kachkanchu icha manachu yanta? 2 a 2. Baalpa altarninpi kachkanchu toro aycha icha manachu? Ahí está. Eliaspa altarninpiqa 3 a 3. Chaymi qamkuna evangelizankichik, palabrata willakamullankichik. Católicokuna evangeliomanta kutisqakuna, ah, ñuqapas yachanim, creenim Tayta Diospi, creenim Jesucristopi, creenim Espíritu Santopi. Qamkunapas sí o no, somos iguales o no, 3 a 3. No hay más cosa que romper. Dios amado. Chay qepicharusunki. Kanan yachay. Elías, ¿sabes imatam primero ruwarusqa? La palabra dice, llaqtas kakuchkarqa cuando profeta Baal chaypi altarninpi paykuna ocupakuchkarqa, Diospa llaqtan pueblo de Israel, papay mamay Monte Carmelo urqupi rimaqnin rimakuchkara, qawanakuqnin qawanakuchkarqa, chutaqnin chutanakuchkarqa, siptinnin siptinikuchkara, enamoraqnin enamoranakuchkara. Ay, Dios mío, barbaridad en medio urqupi pasakuchkara. Pero Elías chayaykuspanqa tenía que poner en orden. Dios santo, llapachallanta sayarachiy, llapachallanta papay ordenman churaro. Chaymi qamkunata nikichik, la fiesta del Señor no es desorden, es orden, es poder, es autoridad de Dios. ¿Cuánto dicen gloria a Dios? Si kay llaqtapi kanqa papay mamay, fiesta pagana, fiesta mundana, la orquesta, la banda, cantantes, cerveza, guarapería, Dios mío, enamoranakuchka, carrowan apanakuni, carrowan apanakuchka, chutanakuni, chutanakuchka, qinsunakuni, qinsunakuchka, qimchinakuni, qimchinakuchka, siptinakuni, siptinakuchka, barbaridad, basura, perversidad, inmundicia. A su nombre. A su gloria. Dios amado. Pero Tayta Diospa qayllanpiqa manam kayqa papay mamay enamoranakuna fiestachu. Aysanakuna septinakuna fiestachu. Kayqa Tayta Dios servikuy fiesta. Kawsarispa, tiyarispa, sayarispa, qawarispa, alto cielota qawarispa, Tayta Dios servikuna fiesta. A su nombre. A su gloria. Elías ordenman churan. Todos paralizó. Orden. El secreto la más grande. La Biblia dice, Elías yachasqa la hora de Dios. Profeta Baalkunaqa yachanchu ima hora Diosninku oran kasqantapas. Eliasqa qawarin, ya está ya listo. Las 3 de la tarde chayaykunan kachkaptin, Elías nin, agarren asadongo pico. Llapa runa nin, wow, imatataq kay ruwachwan pico y asadón. Dios santo. Altar sikinta aspiyta qallaykachin sanjo. Hinaptin llapa runa nin, y profeta Baal no ha hecho eso. Elías está haciendo eso. Wow. Qawasun, qawasun. Tukurun aspayta, traigan agua. Wow. Profeta Baalpa altarninpiqa ni siquiera ni siquiapas kanchu, aspisqapas kanchu, ni yaku tallisqapas kanchu. Pero Eliaspa altarninpiqa papay mamay aspirachin, yakuta qallqarachin, llapa runa nin, pobre loco ya se ha quemado. Imatam waqarupanqa? Yakuwan waqay rupanmanpas karachik, imatam ya fracasó. Según el hombre. A su nombre. A su gloria. Kanan qawariy. Baalpa altarninpi aycha rumi kachkan, yanta kachkan, aycha kachkan, pero no hay agua, pero mana aspisqan kanchu. Pero Eliaspa altarninpiqa kakuchkan chayqa ya novedosos. Chaymi Santo Evangelio, novedad, Santo Evangelio, poder, Santo Evangelio, autoridad, Santo Evangelio, la luz de Dios, a su nombre, a su gloria. Hay cambio, Rimarinchik, hay cambio. Más fuerza, hay cambio. Chayllapiraq runa qawan. Aquí hay diferencia. Hay mucha diferencia. Dios mío. Elías, hora de la verdad, 3 de la tarde. Hora del holocausto. Imay horata Señor Jesús cruzpi wañurura. Dios mío. Altarpa ladonpi sayaykun. Alto cielota qawarin. No pasa ni siquiera 3, 4 minutos. Dos, tres palabras. Padre Jehová de los ejércitos, Dios de Abraham, Dios de Jacob, envía fuego aquí a tanta gente que no te conoce. Manama rimayta tukuykuchkanchu, cielomanta nina hamukuchkasqa puka bandera hina ramapapakustin. Cuando altarman chayaramun, uf, no hay carne, no hay leña, no hay agua. Hasta rumitapas oro. Qawarun rey Acab, qawarun 450 profetas de Baal, 400 profetas Dios Asera, Israel llaqta, si estaba 7000, 10,000, 12,000 personas. Dios mío, imatata qawaraku, fuego natural o sobrenatural. Rimari, natural, sobrenatural. Sobrenatural. Imata chay karqa, ñuqamantaqa kara la presencia, el poder del Espíritu. A su nombre. A su gloria. Maytaq yakunchik. Dale palmas la pawayulinka. Salud. Apakamuwachikmi. Dios vive o no vive? Vamos, vive o no vive? Hina wañulinkakunalla, vamos, vive o no vive? Maravilloso. Ñawinkupi fuego consumidor. A ver, kanan yuyaymanarichik, piensarichik. Sayariykuchik, a ver. Póngase de pie. Gracias, mamá. Dios te bendiga. Tayta Diosman hatun gracias. A ver, chuta parkuychik. Vaya, mayqin altarpitaq kachkanki? ¿En el altar de Elías o estás en el altar de Baal? Si me dices Elías, no te creo. Imayna llapa wañulinkaqa kanqa Elías altarninpiqa. Llapa puñuysikiqa imaynam kanqa Eliaspa altarninpiqa. Llapa desganado, desanimado, imaynam kanqa Eliaspa altarninpiqa. Yachakuyta munaptikiqa Eliaspa altarninpiqa, papay, mamay, iskay cosa importante riqsinmi. Conoce agua, conoce fuego del Espíritu Santo. Baalpa altarninpi kaqkunam chay aycha toda la vida, aycha, carne, las 8 de la mañanamanta hasta las 3, 4 de la tarde, chay aycha riqsinachu, taytapa atiyninta, ninapa rupayninta, yakuta riqsinachu. Aycha chay altarpi, papay, mamay, rupaypa kankasqan, chuspipa tususqan, polvopa tiyasqan, yawarninpa suturistin. Chaynam runa kanan tiempo mana Tayta Diospa atiynin riqsiq, mana Diospa podernin riqsiq, toda la vida aycha yawarninpa suturistin, hinalla vidanpi, hinalla problemanpi, hinalla kawsayninpi, hinalla lástima vidanpi. A su nombre, a su gloria, aycha. Hinaspa kanan niwanqa, Eliaspa altarninpim kachkani. Es una vergüenza. Eliaspa altarninpi kanqa, papay. Grita, salta, glorifica, mueve con el poder de Dios. Eliaspa altarninpiqa, papay, mamay, Tayta Diospa atiynin riqsiruy munaq, Tayta Diospa atiyninwan juntakuruy munaq, Tayta Diospa presencianpi permaneciy munaq, pero aycha costadolla qawaq, qipalla qawaq, waklawlla qawaq, Dios mío, nunca mira, Huancavelicapi pampas kuchikunapas pampalla qawaq, nunca mira al cielo, nunca mira a su Padre. A su nombre, a su gloria. Gracias a Dios. Mayqin qamkunata gustasunkichik? ¿Altar de Elías o altar de Baal? Ya está, chiripakunkichik. Mayqinta gustasunkichik? Mayqinta tapunawachik? A mí me gusta altar de Elías. Altar de Elías pero wañukusaq. Esa es mi vida. Conozco el altar de Dios, el altar de Elías, conozco. Y he experimentado cuando recién tenía 15 días convertidos. 3 días faltando para entregar mi vida, tuve el encuentro con Jesús cara a cara, frente a frente. A los 60 días, convertido, bautizado, encontré por la segunda vez con Jesús cara a cara, frente a frente. Por eso nunca me callaré. Nunca me detendré. Porque conozco quién es Jesús. Él me abrazó. Él me acarició. Él me dio la herramienta, recibí de sus manos para que hoy en día predicara su palabra. A su nombre. A su gloria. Última pregunta. Pikunatataq gustan altar de Elías? Makikita uqarikuy. Arriba. Imanasqa runa mancharin. Eliaspa altarnin. Eliaspa altarninman perteneciy munaqkunaqa bautismo en agua. Lo que dijo Juan el Bautista. Uyarichaykuchaypachalla. Juan Bautista imanirtaq? Ñuqaqa yakullawanmi bautizachkani. Ñuqapa qipaytam hamukuchkan poderoso. Manam paypa zapatuchallanpa pasadornintapas ni watayta paskayta atipaymanchu. Huknin versionpi nin, manam paypa chakin churasqanman churayta atipaymanchu. Dios mío, paymi eso sí bautizarunqa Espíritu Santo nina rawraywan, nina rupariwan. Cuando Jesús, Nicodemowan, maestro de Israel, parlan frente a frente, hinaspa Jesús nin, Nicodemo, pipas maypas mana yakumanta nacenqachu, espiritumanta nacenqachu, manam Diospa reinonman yaykunqachu. Libro de los Hechos, capítulo 1, versículo 5, imanintaq Señor Jesús manaraq cieloman ripukuchkaspa qatiqninkunata niykura, qamkunaqa riqsinkichikmi Juanpa bautismonta, Juanpa bautismonpi bautizasqam kankichik, pero as punchawchallamanta Espíritu Santowan bautizasqa tarikunkichik Jerusalén llaqtapi, Judea llaqtapi, Samaria llaqtapi, testigo kanaykipaq. Imataq chay testigo? Pipas mamay, pipas papay, taytapa atiyninwan, taytapa poderninwan bautizasqa llaqtapi, campopi, orqopi, Señormanta, Jesusmanta, salvacionmanta rimaq. A su nombre, a su gloria. ¿Estamos o no estamos? Gracias. Aquí hay muchos vasos apagados. Un día hablabas lengua, un día profetizabas, un día hasta mirabas visiones, un día recibías sueños y ahora ¿qué has hecho? Eliaspa altarninmanta. Has bajado al altar de Baal. En vez que escalanayki kachkaptin. Kayqaya vida cristiana. Elías en la quebrada en Queret, qaqa uchkupi, cuervopa mantenisqa. Más tarde, viudapa wasinpi, otro nivel de bendición. Más tarde, enemigopa ñawpaqninpi. Más tarde, Monte Carmelo rompe, presentando a Dios Padre a miles de personas, a un gobernante de una nación, a un cuerpo de religioso. Chaymi poder, chaymi autoridad, chaymi ati, Santo Evangelio. A su nombre, a su gloria. En vez que escalanayki kachkaptin bajakuchkanki. Ñawpaman avanzanayki kachkaptin wayta pallana, chupete, waman rasu, qarwan rasu convertikuchkanki. Dios amado. Orakuykuchwanchu? Ima ninkichikman? Ñuqaqa listom kani, qamkunamanta problema. Hayka qaripa, hayka qaripa, hayka warmipa sunqunraq piensakuchkan por el malabar de la vida. Mana yarqaykachikuy kanchu. Kayna asuntokunapiqa qamkunam qari warmi qawaruchkaq hinaña, tuparuchkaq hinaña, laptaykuruchkaq hinaña, Señorpa cuerponta, Señorpa mantonta, Dios mío, Señorman hapikuruchkaq hinaña, ñawikita totalmente pay qawachkaq hinaña. La fe activa. Pero kayna chiri kankichik. Señor hamuptin rinkichikchu imaynaya. Señor hamuptin, ay Dios mío, kaymi llaki. Kaymi preocupación. Hay veces, kayna campokunata lluqsispay, sufro de mi iglesia, sufro de la congregación. Cuando tayta bataynin presenta, Dios mío, iglesia yaqam locoyarunmanpas. Manam kanchu, ¿verdad? Manam banca ni asiento ni ima importanmanchu tayta bataynin yaykuruptin. A su nombre, a su gloria. Makichayta Llapachaykichik rimarichik, fuerza. Voz en cuello, Señor Jesús, perdóname. Soy pecador. Señor Jesús, rompe esta incredulidad. Rompe toda esta perversidad. Rompe toda esta carne. Señor, ayúdame. Señor, ayúdame. Señor, dame fuerza. Señor, dame poder. Señor, dame autoridad. Quiero salir lleno de tu presencia, lleno de tu gloria. Perdóname de todo. Perdóname delante de ti. Yo vengo a tu presencia. Señor Jesús, haz de mí. Asuykurusunchik. Nanayniyuqpas kay, ima problemayuqpas kay, pero Señorman presentaykuy nanayniykita. Manam ñuqaqa pitapas makiyta tupasaqchu. Qanmi Señorta, imaynam chay flujo de sangre warmi 12 años mana maskara Señor tupananpaqchu. Sino Señor tupaykunanpaqmi. Señorta tupaykunanpaqmi. Pachanta tuparunanpaqmi. Mana chayllapichu, palabra nin. Hasta Señorta ruegasqaku, Señor, pachallaykita tupaykachikuy. Haykataq kay ñawpaqman pasakaykarqaku. Pero corazón abierto. Ganas. Yarqaymanta hinaya corrimuy, brincamuy. Chay asientokunata qipaman hurquychik. Masta kayman asuykamuychik. Todos sayampa, por favor. Todos sayampa. Chay asientokunata qipaman hurquychik. Gloria sea nombre de Cristo. Gloria a Dios. Gloria a Jesús. Poderoso Padre. Sí, Señor Jesús. Kanan qawarimuychik kayman. Qawarimuychik kayman. Llapachaykichik. Corazonnikichikta kichariychik. Qawamuychik, qawamuychik, ama qimchikuychikchu, por favor. Makitam altoman uqarisun. Qaparina kaptinqa llapachanchikmi qaparikusunchik. A ver, kanan uyariwaychik. Muro, muralla Jericó, chay muro de Jericota muyusqaku siete veces. Último muyuypi imatataq rurarqaku? Manachu luqyakurusqaku poder de Dios nispa? Poder de Dios niptinmi wichikaykamun toda la muralla. Kunan papay mamay ñuqanchik, acaso manachu qam ukupi qayna punchawanchik kanchik? ¿Acaso qamkuna ukupi acaso no hay deuda? ¿Acaso no hay problema? ¿Acaso no hay problema familiar? ¿Acaso no hay problema, hermanos, de cualquier asunto dentro del matrimonio? Esas son barreras. Maypitaq chay wichiykunqa cuando ñuqanchik qaparisun Tayta Diosman. Partem sientenqa nina rupariyta. Partem sientenqa wayrapa pukuykuninta hina. Partem sienterunqa hasta, ¿verdad? Hasta como ríos de agua viva. Hasta cuerpoykipas debilitayta pampamanpas wichiykuwanmi, no asustes. Hasta partitaq sunquyki muyurirunqapas, sunqu muyuypas hapirusunki, hasta vómitos te va a agarrar. Son demonios que salen. Gloria, Señor, aleluya. Son demonios. ¿Me están escuchando? Qaparinayki. A ver, órgano, papá, puede estar bajito, papá, por favor. Total bajito. Makiykita uqariykan. Ñuqawan orakuyka. Señor Jesús. Señor Jesús. Perdóname. Perdóname. Señor Jesús. Santo Señor Jesús. Señor Jesús. Vengo a tus pies. Perdóname. Perdóname. Reconozco la debilidad de mi carne, la debilidad de mi vida. Señor Jesús, perdóname. Soy polvo de la tierra. Señor Jesús, ayúdame. Quiero tocarte. Quiero palparte. Quiero mirarte. Quiero sentir tu presencia. Señor Jesús, ayúdame. Ahora estoy delante de ti. Estoy bajo el estrado de tus pies. Señor Jesús, gracias, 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 gracias Jesús. Gracias Padre. Gracias Dios. Kanan qawariykamunchik. Qawariykamunchik. Qawariykamuspa Señorpi creeychik. ¿Cuántos dicen gloria a Dios? ¿Cuántos dicen gloria a Dios? Está aquí. Sí está aquí, Señor. Gloria, aleluya, aleluya. Esa presencia, Presencia de Dios. Esa presencia. Santo, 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 sí, yapamanta orakuy, Señor Jesús. Te doy gracias. Te doy gracias. Ahora me entrego a tus pies. Me entrego delante de ti. Gracias, Jesús. Gracias, Padre. Makichaykichikmanta hapinakuykuchik, a ver. Gloria a Dios. Agárrense, agárrense, agárrense. Padre maravilloso, Dios. Agárrense. Padre mío, maravilloso. Agárrense. Makikita hapinaku Santo Mojari. Bendito Dios ahora, papá. Yapamanta ñuqawan. Qawarimuychikraq maki hapinakusqa. Ñuqam yupamusaq kimsakama. Qamkunam ñuqawan kuska qaparikunkichik poder de Dios. Ima nisunmi? Fuerte, ima nisunmi? A voz en cuello. Problemas tienen que salir, demonios tienen que salir, espíritus perversos tienen que salir. Levanta tu mano arriba. Rimari ñuqawan, Señor Jesús. Amado Espíritu Santo. Bienvenido. Bienvenido. Estás aquí. Estás aquí, Espíritu Santo. Ahora te presento mi cuerpo, mi vida, mi alma a tus manos. Todo este problema, enfermedades, dolencias, Señor, ahora sácalo, ahora sácalo, ahora sácalo. A la una, levanta tu mano, levanta tu mano, levanta tu mano, levanta tu mano, levanta tu mano. A las dos, levanta tu mano. Y a las tres, grita, poder de Dios. Grita, grita, poder de Dios. Poder de Dios. Más. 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 Apláudale, apláudale, apláudale. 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 A los que callen, por favor. A los que callen, por favor. Pastores para ahí. ¡Ay, Pastores para ahí. poder de Dios! ¡Fuego de Dios! ¡Fuego de Dios! ¡Ay, poder de Dios! ¡Poder de Dios! ¡Santo Señor Jesús! ¡Apláudale! ¡Ay, gloria, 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 glorifica! ¡Siga aplaudiendo! ¡Ay, grítalo! ¡Siga aplaudiendo! ¡Santo! ¡Santo Señor! ¡Apláudale! ¡Apláudale! ¡Ay, poder de Dios! ¡Poder Espíritu Santo! ¡Santo, Santo, Señor Jesucristo, Dios mío! ¡Aleluya, gloria, Señor Jesús! Alabanza, alabanza. ¡Oh, Santo! ¡Aplaude, aplaude, aplaude! Dios. ¡Vomita, va, vomita, vomita, vomita! ¡Ay, poder! ¡Poder de Dios! ¡Poder de Dios! ¡Poder de Dios! ¡Oh, gloria, gloria! ¡Poder de Dios, poder de Dios! ¡A su nombre! ¡Sigue gritando! ¡A su gloria! ¡A su gloria! ¡Gloria! ¡Grita, grita, gloria a Dios! ¡Aleluya, Señor! Algo está saliendo, algo está Manda fuego, Señor. Manda fuego, Señor. Manda fuego, Señor. Manda fuego, Señor. Todos los malignos que corren. Oh, Dios, Jehová. Gloria a Jesucristo de Nazaret, ay, papito lindo. Espíritu Santo está ahí. Aleluya, Señor Jesús. Oh, oh, Santo. Santo. A ver, pastores ahí. Ayuda, pastores, por favor. Gloria, gloria, gloria. Ayuden, pastores ahí. Ahí, diríjalo ahí, pastores ahí, por favor. Ayuda, ayuda ahí. Gloria, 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 hay poder. Poder Dios. Poder Dios, poder Dios. Aleluya, gloria, gloria. Oh, Santo. Ahora sí salta. Oh, Señor Jesús. Oh, poderoso Señor Jesús. Aleluya, Señor. Oh, Santo, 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 Jesucristo Rey. Aleluya, Señor Jesús. Sí, Señor Jesús. Espíritu Santo, lléname, lléname, lléname de poder. Espíritu Santo, Gloria, gloria. ¡Alaba, alaba, alaba! Santo Señor. Está operando, Señor. Está huyendo los diablos. Los malignos están corriendo ahora. Es una guerra con el diablo. En el nombre de Jesucristo hay poder de Dios. Gloria, gloria, hay poder. Oh, santo, santo. Pastor, pastor Dios ahí. Hay poder ahí atrás. Hay poder, Dios. Maravilloso Jesucristo Rey. sangre. Lléname, lléname de poder, Espíritu Santo, lléname. Lléname, lléname de poder, Espíritu Santo, lléname. Gloria a Dios, aleluya. Arriba, llenándote. Toda la presencia de Dios ahí se mueve. Su poder de Dios. Oh, aleluya. Donde esté el Espíritu de Dios, ahí hay sanidad. Allí hay libertad y gracia. Oh, aleluya, aleluya. Gloria a Dios. Oh, poder, poder de Dios. Poder de Dios. Oh, Santo Jesús. Oh, aleluya. Oh, aleluya. Señores, está saliendo un diablo. Satanás, hombre Jesús. Espíritu está por un cañón infinito, Satanás, chiti caíste. Huirá Satanás, nombre de Jesús. Déjale el poder de Dios. Nombre del Señor Jesús, aleluya, santo. Oh, maravilloso Jesucristo. Oh, santo, santo, santo Jesús. Oh, santo, aleluya. Oh, poderoso Dios. Oh, bendito Dios de la gloria. Tu gloria, Señor. Tu fuego, Padre Santo. Oh, gloria, Santo Jesús. Oh, aleluya, aleluya, aleluya. Oh, Santo Jesús. Gloria a Dios. A ver, apláudale a Jesucristo, apláudale, todos apláudale. Gloria a Dios, dile, gloria a Dios. Gloria a Dios. Gloria a Dios. Apláudale. A los dos diáconos que lo levanten a los que han caído. Hay caídos muchos. Que lo levanten con bastante orden. ¡Apláudale! Dile gloria a Dios. Dile bendito Dios. Dile Señor de la gloria. Dale palmas a Jesús. Dile gloria a Dios. Soy libre. Soy sano. Santo amado. Santo Dios. Santo Jesús. Amado Espíritu Santo. Amado poderoso Dios. Libre por la palabra, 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 libre, libre, libre.